Vangset um tah in, tuni nikho in, Haijang gampal kihal e ti chu ija uvin, mipi in in dong dong jing uvin, keiho hi Haijang gampal a dinga chu aban chet kahi uvin. Keiho anaipi ho in thu kahet kham kham u chu kahin hetsah ding hin tin, keiho jong lou a kon kahi uvin, kajah jah uva hi, lou a kona in kadal uva, in a kakihou khom uva, numei chapang ho hi lou langa kaga thah lhah uva tan tia hi khosung hi thip chet jing tan ahi. Hiche hi Moleng khosung ahin, koimacha kilulhah be tapon. Haijang gampal chu hiche langa mol kimuna, hiche pang lang kho ahin. Kilometer 10 ti ho lah hi hung hi ding ahin. Gampal haosapa chapa a kona pao thu kija chu ahile, khosung a hin thingnoi ho ahung lut e ti, Haron thingnoi ho ahung lut in, insung acheng uvin, insung acheng chai chai uvin, in chu ahal u ahin, Meitei pao atho uve ti chan gei hi kija ahin. Hiche thu kajahna pao jong hi lou a pasa in adal ahin, in alhun kah a hi kihou a, amaho toh kisuhto a hi, athu hi ikihou uva, ikihoupi le chun, call ibol le chun, alah, ahivanga chu kihouna dinga hi atha uva, switch off a um pai pai, chan gei chu ahin. Langkhat na, khogal a, hiche lai Maokot a, Maokot langa Tangkhul cheng ho hin ahin dong jiji uvin, amaho group dunga jong chu koi khut nung ham ti chu, amaho jong akidong to uvin, keiho akihetto pouve ti jong chu, amaho kona hetsah ahin. Keiho jong kahe pouve ti chu ahin sei uvin, ginmo um hi Meitei ho ham, San ho ham ti bou hi ahitai. Chu ahin, amaho gal a cheng, pon san sil ho, ukiang nei ho ahi kha jong le chun la, keiho koma chu aseidoh lou beh diu ahin, amahon kahe pha pouve ti le chun ta jong ngoh ding chu San ho le Meitei ho chu ahilou le chun ngoh ding dang bei hel ahitan, ipi jong le, pao hi, thu hi tuchan gei hi kihetchen lou lai ahi jeh chun, kahetchen tah kah uva hi, keiho hi khosunga kaum ding, kahin dot jing diu, ahung kihetchen teng jongle, mipi het dinga hi, keiman kahin sei kit hin tin, na ngah cheh ute. Bye bye. Hi jong le, ha sei jong le, call ding khat um ahi. Ipi ham? Lou langa iti hin kaum tauvin ahi. Lalneonu. Hei, kisel nau he. Ina kache uva ta chu kahung. Keiho hello chi ho kei ve, ta khosung a kihal sa e. Ache lou ham ta kathim vet lou he. Ilut du ha. Ha, chem nia nom ha. Athum dan chin sei tong o. Hin sei tong o. Hin sei tong o. Bible ka sau chu ipi vang ni ru ha. Lou loi te ho. Khosung ho kihal tai tai he. Mi thum ham. Mi thum ka ga lim vet ni, khosung ka ga thim vet. Thangphat kichi be le. Doh sel ta thoi ra pet vet de. Mei he hapa jeng ngam te ania. Min kisa ro bep bep ma. Na ha la pi ve. Ho ve na ha lo va. Om lai ve, om lai ve. Kampala hausa te in chi hi hin, room lai, school kitchen lai hi a. Khosung kichai te, Kampala kho kichai ta. Kho. Ka thal la ro lo cha he ka nom pi. Ni kam he. Cho po pa lung ni ha ni. Numei ho reng gel ta, nang pasal lai lai ni na. Yang ho si tu lai numei ho si pa du ha. Kam he, kam he. Numei ho bang kap lo am, thei le pasal ho prai te kap da. Kam ho. Dunia lo re chu. Kam ho. Khosung kichai te. Ni pa mai tha ba chu me, ka lo re chu. Thang tom yo re chu me. Thang tom yo chu me, chi thang a nu yo re chu.